Yog lub rooj faj xim na. Yog li no hnub no kev neej kev tsav kev phooj kev ywg kev kwv kev tij sawv tuaj nrog tua tis qaij tis no nyiaj txiag qas nrog tuaj nrog lawv kev saum cuab tag dab tag qhua mas sawv daws txav zog los no na. Lawv cov tub saum cuab no yeej muab nyeem ua sawv tej txiaj ntsig rau sawv daws uas hnov rau ntawm lub rooj faj xim no, sawv daws txav zog los ntawm no. Tuas no mus ces yuav kom cov tub saum cuab, lawv cov tub uas sau ntawv muab coj los nyeem rau peb sawv daws mloog na. Ib ntsis ho yog qhuav tus twg los sau ho, neeg coob coob li tseem ho sau tau yuam kev tsis yog los yog sau tsis tau tus twg qhuav tus twg los txhob ua siab deb na. Txav zog los lawv ho muab sau npe tsim ua tsim tseg ua kev nco sawv daws tus tsiaj tus ntsim tseg na. Yog li no tuas no lawm tod ces cov tub uas saum cuab lawv muab coj los nyeem rau peb sawv daws mloog, sawv daws txav zog los ntawm no los mloog na. Koj tuav tsis tau los tso ntawm lub rooj na koj tau. Yog ua ntej kuv yuav los muab sawv daws cov nyiaj tshav ntuj nyiaj hauv qhua coj los tshaj tawm no, kuv thov los nyeem me me rau ntawm kuv txiv ntawm Txoos Vuj no na. Coob leej ntau tus yog nej tsuas paub lub npe Txoos Vuj Phoj xwb, tab sis tom daim ntawv ceev kho uas nws kam rau peb sau yog txiv ntawm Nyiaj Txoos Huj, Nyiaj Txoos Huj, Npua Teem Phoj no yog lawv sau ntawm npog ceev kho uas nws kam, tab sis lub npe tiag yog Txoos Vuj Thoj yog. Kuv txiv ntxawm Txoos Vuj Thoj no yug rau hnub tim 10 lub 5 hlis xyoo 1950. Ces nws los ua peb txiv na, los txog ntua rau hnub tim 3 lub 10 hli 2023, thaum 7 teev tsaus ntuj yog. Yog li nws los ua peb txiv tau 73 xyoo, txwm nkaus rau hnub nws xiam thiab 5 lub hlis 7 hnub na, qhov nws los nrog peb nyob. Ntawm 73 lub xyoo nws ua peb txiv no, nws kuj los ua ib tug txiv zoo rau ntawm tij laug Txawj Zeb, tij laug Tshuas Pov lawv txiv ntawd na. Peb txiv Txoos Vuj no yog ib tug txiv tsis paub ntaub paub ntawv, yog ib tug txiv ua liaj ua teb, tab sis peb txiv Txoos Vuj yog ib tug txiv nquag yog muaj lub siab nquag plias rau kam khwv noj khwv haus xws li lub teb lub chaw. Rau 73 xyoo txiv Txoos Vuj no los yug tau yim leej tub na, rau hauv nws xab phob hauv nws tsev neeg na, yim leej tub ib leej ntxhais. Xab phob cov xeeb ntxwv xwb yog tau 40 leej, twb tsis luam cov xeeb ntxwv, cov tub cov ntxhais xeeb ntxwv mus ua neej saj nraud twb tsis luam, tau 40 tawm leej. Muab hais ces peb txiv Txoos Vuj no yog ib tsev neeg, muab hais tej laus ces yog ua lub neej tawg paj txi txiv yog, ua lub neej vam ntws tsuj ntab no xav yog. Yog li ntawd los txog rau hnub tim 3 lub 10 hli 2023 no, peb txiv Txoos Vuj tau ntuam sim tso peb sawv daws tseg, tso tij laug Txawj Zeb, tij laug Tshuas Pov lawv tseg, tsoom neej kev tsav tseg. Vim peb txiv ntuam sim zaum no yog nws ntuam sim nws ib yam Nplog ces phaj nyab khoob pub kiaus yog, yog mob kab phob na. Hais li nyob rau tsoom neej kev tsav pem toj nram hav, txiv cuab tsav nrog muam phauj hlob muam phauj yau, dab laug hlob txiv dab laug yau, tsoom cua nyab cua ntxhais, ntxhais vauv hlob ntxhais vauv yau, cov ntxhais vauv xeeb ntxwv, kwv tij neej tsa pem toj nram hav na. Tam sim no peb tee nab ntawm tsev tsom cuab no peb yuav los muab nej tus txiaj ntsag txiaj ntsig coj los tshaj tawm rau nej sawv daws mloog. Ua ntej tshaj plaws no, peb yuav los muab sawv daws cov hauv qhua los tshaj tawm ua ntej, tom qab ntawd tso peb ho lam mam los muab sawv daws tus txiaj ntsag txiaj ntsig coj los tshaj tawm rau sawv daws tom qab na. Yog tias tom qab peb tshaj tawm tag lawm, qhov twg yog tsis meej no nej ho mam los tshaj tawm rau peb cov tub cov npas tis los rau peb cov kav xwm lawv ho mam qhia peb rov qab sau dua yog. Txiv ib ntawm no na, txiv cuab tsav Nom Kos Thoj nyob rau lub zos Phu Lev Ca Lwm, ib hauv qhua txooj, ob daim pam, tsib xees nyiaj tshav ntuj, ib xees nyiaj kab tseg. Muam phauj Txooj Sua Xyooj nyob rau lub zos Qhov Ntswg Twm, ib hauv qhua txooj, ib xees nyiaj tshav ntuj, ib xees nyiaj kab tseg, ib daim pam. Txiv dab laug Txiaj Sua Lis nyob rau lub zos Phu Lev Ca Lwm, ib hauv qhuas ob xeem nyiaj tshav ntuj. Tub Xooj Sua Hawj, Nyiaj Vwm Hawj, Nkaj Laim Hawj nyob rau lub zos Nas Xam Phas pab tau ib tug npua xam saum nyiaj raug 3 lab 6 xeem kij. Tiaj Nrais Thoj, Txawj Xyooj Thoj, Neej Thoob Thoj nyob rau zos Nab Phuab pab tau ib tug npua xam saum nyiaj raug 4 lab 5 xeem kij. Muam Yawm Yij Paj Choo Lis nyob rau lub zos Des Xa Vas muab tau ib xeem nyiaj ntaus ib hauv xav qhuas thiab 50 txiaj nyiaj tshav ntuj. Ntxhais vauv Txhiaj Yeeb Vaj nyob rau lub zos Loob Laus, ib hauv xav qhuas thiab peb xeem nyiaj tshav ntuj thiab ib daim pam. Ntxhais vauv Yeeb Xyooj nyob rau lub zos Phu Lev, ib hauv xav qhuas thiab ib xeem nyiaj tshav ntuj. Ntxhais vauv Ntes Lis nyob rau lub zos Phu Lev, ib hauv xav qhuas 50 txhiab nyiaj tshav ntuj. Ntxhais vauv Xeeb Ntxwv Vam Nyiaj Muas nyob rau Xeev Khuam, ib hauv xav qhuas thiab ob xeem nyiaj tshav ntuj. Ntxhais vauv Xeeb Ntxwv Vwm Xyooj nyob rau lub zos Phu Xaab Kham, ib hauv xav qhuas ob xeem thiab ib xeem nyiaj tshav ntuj. Tus ntxhais Maiv Xeeb Vaj nyob rau lub zos Phu Xaab Kham, ib hauv xav